Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Лыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Абылтәы ахәԥса азҵаара иазкын Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара. Иҭабуп шәџьабаазы, агәабзиарахьчара аминистр 120-ҩык аковид иаҿагылаз амедицина аусзуҩцәа аликааит. Аԥсны ахатә машьынала иаҭаауа зегьы аԥгаԥса рымазароуп, амҩатә хҭыс иақәшәар ироуз аԥхасҭа ахә ахшәааразы. Гәырам Гәымба аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҵарауаҩ ихьчаз атема Кавказ ҳира ҟалаанӡа имҩаԥысуаз еиуеиԥшым апроцессқәа ирызкуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит абылтәы ахәԥса аҭагылазаашьа азҵаара иазкны. Уи иалахәын Ахада иусбарҭа анапхгаҩ Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба, ашәахтәи аизгақәа рминистр Џьансыхә Нанба, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак ахантәаҩы Оҭар Хьеца, иара убасгьы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Аԥсны аихамҩеи абылтәы зҭиуа аҳәынҭқарратәи акоммерциатәи наплакқәа рнапхгаҩцәа рхаҭарнакцәа. Аилацәажәара аартуа Аслан Бжьаниа иҳәеит абылтәы аҭира ахәԥса ашьҭыҵра зыхҟьо амзызқәа рышьақәыргылара шаҭаху. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр иазгәалҭеит Урыстәыла аџьармыкьаҿы анефть аалыҵқәа рыхәԥса ашьҭыҵра ареспубликаҿгьы анырра шыҟанаҵаз. Убри азын ауп аиҳабыра ақәҵара зрыдыркылаз абылтәы ахәԥса аҭышәныртәалараз. Абылтәы ахәԥса аҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит уи аҭирахь иназышьҭуа наплакқәа рнапхгаҩцәа. Дара иазгәарҭеит абылтәы уаанӡа Аԥсныҟа ианааргоз ахәԥса шыҳаракыз. Уажәы иаразнак иагдырхар рхарџь акыр ишьҭыҵуеит. Аслан Бжьаниа уажәы иҳамоу абылтәы абанӡаҳазхо ҳәа изҵаара аҭакс ирҳәеит, даҽа ҩымз инареиҳаны абылтәы Аԥсны ауааԥсыра ишрызхо. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз агәаҭара ахылаԥшратә министррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит абылтәы ахәԥсазы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара еиларго-еиларымго аилкаара. Убасгьы аиҳабыра реилазаара аекономикатә блок рнапы ианиҵеит Урыстәыла аиҳабыра рҿы аицәажәарақәа мҩаԥыргарц, ҳтәылахь иаарго абылтәы ахә агырхаразы. Ахада адҵа ҟаиҵеит иҟаҵәҟьоу аҭагылазаашьа иаша абылтәы зҭиуа аусҭкылаҩцәа ауааԥсыра ирызнаргаларц азы. Акоронавирус чымазара аԥырҟәҟәаразы аџьабаа збаз аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ранашьан. Очамчыра, Тҟәарчал, Гар хәышәтәырҭақәа дырҭааит агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба. Иара 220-ҩык аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи хаҭала ҭабуп ҳәа реиҳәеит, иазгәеиҭеит иуадаҩыз аамҭазы амедицина аусзуҩцәа рпрофессионалтә уалԥшьа шынарыгӡоз. Ари ачымазара аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам, аха иахьазы иуҳәар алшоит ачымазара хьаҵит ҳәа, азгәеиҭеит аминистр. Ажәабжь иациҵоит Алиас Курсаиа. Акоронавирустә чымазара ҿкы ҳреспубликаҿы ианцәырҵ, амедицина аусзуҩцәа уи аԥырҟәҟәааразы аусура иалагеит. Аҳҭнықалақьи араионқәеи рыхәышәтәырҭақәа рҿы иаартын аинфекциатә ҟәшақәа. Очамчыра араион аҿы аҟәша аусура хацнаркит октиабр мза 2020 шықәса рзы. Иуҳәар алшоит, ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа ирылшозгьы ирылымшозгьы ҟарҵон ауааԥсыра реиқәырхара азыҳәа. Уахгьы-ҽынгьы ҳмыцәакәа, ҳақьымцәагьы, ҳаргьы, абарҭ ачымазаҩцәа ҳрыдгылан, нас, иара ачымазара даара ицәгьан, нас, ишәон ауаажәлар, убра ҳрыдгылан, иааныжьны ацарагьы ҳҭахымызт, иҳақәгәыӷуан, ҳаргьы ҳамчқәа еидкыланы иҳалшоз зегьы акагьы рыгҳамырхаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба апандемиа аамҭазы зҽалызкааз амедицина аусзуҩцәа аҳәынҭқарра ахада инапы зҵаиҩыз аҳаҭыртә шәҟәқәа ранеишьеит. Иара убасгьы рнапаҿы ириҭеит агәабзиарахьчара аминистрра иаԥнаҵаз амедалқәеи аџьшьаратә шәҟәқәеи. Ишдыру еиԥш, рашәарамза 3-тәи амҽышазы иазгәарҭоит амедицина аусзуҩцәа рымш. Едуард Быҭәба аҳақьымцәа ари амш рыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи ақәҿиарақәеи ачҳареи. Иахьа Очамчыра араион ҳаҭааит ҳадныҳәаларц агала Очамчыра аҳақьымцәа, амедиахьцәа, асанитаркацәа рызегьы аџьабаа збаз абра аковид иахҟьаны рызегьы акаамеҭ аџьабаа рбеит. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәар сааит, апрезидентгьы аблагодарственное письмо ҳәа захьӡу ихьӡала сара саԥхьеит, ирысҭеит, егьирахь, агәабзиара ахьчара аганахьала амедальгьы ҟаҳҵеит. Галтәи араионтә хәышәтәырҭа акәзар, араҟа аинфекциатә ҟәша аартӡамызт, аха ирыдыркылон ирыдҵаалоз ачымазцәа. Иара убасгьы ара аус зуа аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи лассы-лассы Гәдоуҭатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аҷаԥшьара мҩаԥыргон. Гәдоуҭаҟа иҳашьҭуан амедиаҳәшьцәа, аҳақьымцәа, есыҽны инаҳашьҭуазгьы ыҟан, мышкы бжьажьны аграфик нықәдыргыло, усгьы зныкгьы ҳаҵамхаӡакәа, ҳколлектив зегьы убрахь ицаны аусура иаҿын. Иҳалшоз зегь ҟаҳҵон, ҳаиҵамхаӡеит. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аџьшьарақәа ранашьеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа. Араион ахада Исидор Дочиа аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз аҭакԥхықәразы. Сара иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп аԥхьаӡа иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит. Ара дазааҭгыланы иҳәеит аминистр, ари ҩышықәса ишәхыжәгаз аџьабаа рацәаӡоуп. Сара исгәалашәоит, аԥхьаӡа ачымазара анаҳзааи, ҳшазныҟәоз. Даараӡа уаршәон. Аусураҿгьы ирацәан аусурахь ҳазнеиуам ҳәа зҳәазгьы, уигьы еилкаауп. Аха аҵыхәтәан убыс аамҭақәак ҟалеит, зегь ныжьын, аҩнгьы, аҭаацәагьы, зегь ааныжьны, шәхы шәахәамԥшӡакәа ауаа ҳрыцхраауеит. Аинфекциатә ҟәша Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы аусура иалагеит ԥхынҷкәынмза 2020 шықәса азы. Араҟа ачымазцәа шырзышьҭазгьы, Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ирылшоз ала ацхыраара арҭон. Нас ҳахәышәтәырҭахь иаауаз зегьы ачымазцәа ацхыраара раҳҭон, ҳара 15-ҩык рҭыԥ акәын иҳамаз. Ус есыҽны иҟан убыс 40, 40-ҩык рҟынӡа анаҳзаауаз, акапельницақәа, агәырқәа зҭахыз иҟаҵаны ицон, насгьы иҟан зықәра рацәаз изымаауаз ахәышәтәырҭахь, убырҭгьы аҩны ҳцаны ирзаҟаҳҵон ацхыраара ирҭахыз зегьы. Иааидкыланы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы русура бзиазы иалкаан 220-ҩык рҟынӡа амедицина аусзуҩцәа. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 12 рзы Дамаск еиԥылеит Шьамтәыла иҟоу Аԥсни Палестинеи рыцҳаражәҳәаҩцәа Баграт Хәытабеи Самир Аль-Рафии. Ҳтәылақәа адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара иалацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу агәыԥ ҷыда Луганскҟа амҩа иқәлеит. 15-ҩык аиқәырхаҩцәа рколлегацәа ацхыраара рырҭалоит аибашьра иахҟьаны ааха зауз аинфраструктура аиҭашьақәыргылараҿы. Иара убасгьы ауааԥсыра рзы 10 тоннак инарзынаԥшуа агәыҳалалратә цхыраара рзыргоит, аиҳарак афатә. Абар уажәшьҭа хынтәуп ас еиԥш иҟоу ацхыраара Аԥснынтәи иҟарҵоижьҭеи. Аԥсны ахатә машьынала иаҭаауа зегьы аԥгаԥса рымазароуп, амҩатә хҭыс ианиар, ироуз аԥхасҭа ахә ахшәаразы. Иҿыцу ԥҟароума ари, мамзаргьы ус шеишықәса иазыԥҵәо? Ирацәаны ацәажәарақәа зхылҿиааз темоуп, ҳкорреспондентцәа еилыркаауан аиаша. 2006 шықәса раахыс Аԥсны аус ауеит атәым милаҭқәа рзы ихымԥадатәиу абгаԥса аҟаҵара. Уахь иаҵанакуеит амашәыр иақәшәаз ауаҩы изы ихымԥадатәиу абгаԥсеи автомашьына абгаԥса аҟаҵара. Аԥсны имаҷым Урыстәыла атәылауаа амашәыр иақәшәаны ацхыраара зырҭахьоу. Ешышықәса Пицунда ма Гагра ауаа аԥсра иақәшәоит. Ижәны, ма икаҳауеит, ма ирықәшәо ҳаздырам рыцҳақәа, нас ҳара ҳастраховая компаниа убырҭ Ԥсоунӡа инаҳгоит, саҭамыз, нас иԥсыр, ма аԥара раҳҭоит, ма иашьа дыҟоуп, ма иԥҳәыс даауеит. Есышықәса хԥа-ԥшьба амашәырқәа ҟалоит. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы абгаԥса аҟаҵара рнапы алакуп аҳәынҭқарратә наплакқәа хԥа. Аамҭак азы урҭ русура аанкылан, аха лаҵарамза 15 инаркны ҩаԥхьа русура хацдыркит. Уи аамҭа иалагӡаны наплакык аҿы абгаԥса ҟазҵахьоу рхыԥхьаӡара 1000-ҩык инарзынаԥшуеит. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа рырманшәаларазы абгаԥса онлайн ала иаархәарц шрылшо. Амашәыр иақәшәаз рзы иршәу аԥара ахәԥса 120 000 мааҭ артәоит. 1000 мааҭ ишәазар 15 мшы азын, нас иара иоуеит, абгаԥсага 120 000 иоуеит. Зехьынџьара дахьнеиуа аԥара уаҳа ишәаӡом. Знык имшәеи аԥара, дахьнеиз, иааимхәеи абгаԥса, иааихәеит, дцеит, уаҳа акгьы џьаргьы акгьы ишәаӡом. Ҳаиҳабы иҳаиҳәеит, Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа иҳаиҳәеит абри, убри шәахылаԥшны, аԥсуаа, нас шәахәаԥш, аԥсшьаҩцәа иаауа, аполис имами, абгаԥса имами, уаҳа зехьынџьара дахьнеиуа, ԥаракгьы имшәо, шәа шәрымчала убри зегь ҟашәҵа, убыс ҳаҿуп ҳара. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу абгаԥсатә наплакы «Гарант страхования» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ахра Қьецба иҳәеит, Аԥсныҟа иаауа егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа рырманшәаларазы Ԥсоу аҳәаа уахьаахыҵуа абгаԥса ахьыҟарҵо аҭыԥқәа шаарту, иара убасгьы Бзыԥи Приморски аҳәынҭавтоинспекциа аҷаԥшьаратә ҭыԥқәа рҿгьы. Ахра Қьецба иҳәеит, Маҷаратәи апост аҿгьы апункт ҿыц аартра ргәы ишҭоу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлаԥҳа аинвестициатә тур «Динова недвижимость» адиректор хада Наталиа Девяткова зхадараҿы дыҟаз аделегациа лыдылкылеит. Агәыԥ иалоуп аинвесторцәа, дара рпроектқәа Урыстәыла адагьы аҳәаанырцә аларҵәара рымоуп. Ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы имҩаԥгаз аиԥылара далахәын аекономика министрра аинвестициатә маҵзура аиҳабы Илона Лакербаиа. Асасцәа азҿлымҳан аинвестициақәа рзы иарбан закәанқәоу ирыдыркылахьоу, насгьы апроектқәа раларҵәаразы лшарақәас иҟоу. Аиԥылараҿы ирылацәажәон аусеицуразы азҵаарақәагьы жәпакы. 35-тәи Жәлар реизара адепутат далхуп. Уи аабатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы алхыҩцәа зыбжьқәа зырҭаз Наур Нарманиа иоуп. Ацентртә алхратә комиссиа хадаҿы рашәарамза 12 рзы Наур Нарманиа ашәҟәы дҭаргалеит. Иара изы рыбжьы рҭеит 1152-ҩык алхыҩцәа. Гәырам Гәымба аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҵарауаҩ иусумҭа ихьчеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуа актәи ашәышықәса ҳиара ҟалаанӡа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнополитикатәи процессқәа ҳәа азҵаарауаҩ ишьҭихыз атема ҳазҭагылоу аамҭа иақәнаҽҭуеит. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуаз актәи ашәышықәса ҳера ҟалаанӡа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнополитикатә процессқәа ажәытә ҭоурых аҟны актуалра змоу теманы иалкаауп. Аладатәи Кавказ агәҭатәи ахәҭа аҭоурыхтәи аетнокультуратә ҿиара ҷыдарақәас иамоу азҿлымҳара арҭоит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Ҳазлацәажәо аамҭазы арра стратегиатә ҵакы ӷәӷәа аман. Сусумҭа иазкуп абри Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы иҟоу ажәларқәа инхақәаз дарбақәан реилкаара. Уи иаҳҳәап, Қарҭлиа ахьыҟоу, Гугарк ҳәа иҟоуп, Кахетиа ҳәа иҟоуп. Абри уажәтәи Азербаиџьани, Армениа, Ҭырқәтәылеи, Қырҭтәылеи ахьыҟоу ажәытәӡатәынтәи инхоз ажәларқәа, урҭ ркультура иарбан иаауаз, амиграциақәа аныҟалоз иарбан миграциоу иааиз ицаз, раԥхьаӡа убра иарбан етносу инхоз, нас иаҳараӡак абри ақырҭуа жәлар Кавказ ианбақәнагалеи, нас аерманцәа жәлар Кавказ ианбақәнагалеи, уаанӡа иааиаанӡа убра иаҳҳәап, Қырҭтәыла инхоз дарбан, иарбан милаҭқәеи, нас уи адагьы иарбан миграциатә процессқәа убра ииасқәаз, уа избан акәзар еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан убра. Иара уажәгьы ус иҟоуп, Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы ирацәаӡаны амиграциақәа ииасуан. Ииасқәоз зегьы ԥыҭҩык уа иаанхон, ԥыҭҩык аангылон, нас урҭ егьырҭ амилаҭқәа инхоз уа ирылаӡон, џьоукы ассимилиациа рыхьуан, ну, џьоукы имҩасны ицон. Адиссертациатә усумҭа хықәкысгьы дҵасгьы иаман амиграциатә процессқәа инарҭбааны рыҭҵаара, Кавказ иадҳәаланы иԥшааз аҩыратә хыҵхырҭақәа анализ рзура. Аусумҭа харҭәаан археологиатә, алингвистикатә, афольклор материалқәеи атопонимикатә дыррақәеи рхархәарала, ахронологиеи агеографиеи рҳәаақәа рбоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ихиа-ирхәо ажәытә Ақырҭуа ҩыратә хыҵхырҭақәа, аерман хыҵхырҭақәа ироуп. Абарҭ иара уаанӡагьы иаҳҳәап, иреиқәахьан, аха ақырҭқәа ианакәызаалакгьы ара Кавказ иашьагәыҭоу жәларуп ҳәоуп шырҳәо. Аха Гурам ишиҳәо ала, ақырҭқәа Кавказ иааиаанӡа анах жәларқәа, чеченецқәа, ингушқәа, иара убас Дагестан инхо ажәларқәа, абарҭ зхылҵыз ауаа аахьан ҳәа. Урҭ анааижьҭеи зқьышықәса иреиҳаны иҵуан, ақырҭқәа анааз ҳаера ҟалаанӡа ахԥатәи ашәышықәсазоуп ҳәа абас иҳәоит. Адиссертациатә усумҭа шьақәгылоуп ԥшь-хык рыла. Аусумҭа автор Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнологиатәи процессқәа еихшаны дырзааҭгылоит. Иара убас аусумҭаҿы иаирбоит ишьҭыху атема аҭҵаара заҭахыз. Актәи азқьышықәса иаҳа изалсхыз, убысҟан ишьақәгылаз аетникатә ашьаҭа ауп иахьа уажәраанӡагьы убра арегион аҿы, Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы иаанханы иҟоу. Уаанӡа инхоз дарбан, иаҳҳәап, Қырҭтәыла, абри Кахеҭ инхоз ажәытәӡаны, абри анахьтәи, Дагестантәи ажәларқәа ракәын инхоз уа. Уи актәи азқьышықәса аҩбатәи азбжанӡа, аԥшьбатәи ахԥатәи ашәышықәсқәа рҟынӡа инхақәоз иаҳа абарҭ ачеченцәа, аингушцәа, адагестанцәа рыжәларқәа ирыҵкарқәаз ракәын инхоз убра. Ашьҭахь ахԥатәи абри, ну, Ахеменидтә Персиа дуӡӡа, аимпериа ду ыҟан, убри атәылабга ашьҭахь иҟалеит аилаҩысрақәа, аиҭакрақәа, аетникатә амиграциақәа ҟалеит. Убри аамҭа азыҳәан ақырҭуа жәлар амиграциа ҟарҵан, Кавказ ааигәара иааиуа иалагеит. Кавказ иааит. Нас убра рышьақәыргара иалагеит, аҳәынҭқарра ианбаҟалеи, иарбан уаанӡа ҳазҿу, уажәы иаҳҳәап, абри ақырҭуа ҳәынҭқарра ҳәа, уи ажәытәан уи ақырҭуа ҳәынҭқарра акәӡамызт, иаҳа ашьаҭаҿы измаз уи абри наҟтәи Дагестантәи аҳәынҭқаррақәа акәын, ашьҭахь ауп ақырҭцәа анааиз. Гурам Гәымба ихьчоз иусумҭаҟны иҟаҵоуп азеиԥш еихшьаалақәа реиԥш ихадоу алкаақәагьы. Автор иқәгылара ашьҭахь ажәа рыман уи иоппонентцәа. Дара иазгәарҭеит аусумҭа игәылҭәааны ишыҭҵаау, ишьҭыху азҵаара азхьаԥшра шаҭаху. Адиссертациа ахьчаразы иаԥҵаз ахеилак аӡбамҭала Гурам Гәымба аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Валери Арда-иԥа Џьынџьал. Мрагыларахьтәи афронт аҿы еиҿкааз агәыԥқәа Малыши Ласточки рҿы деибашьуан. Изныкымкәа ахәрақәа иоухьан. Валери хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит агәымшәара шилаз. Дара ихьааргоит ачымазара иахҟьаны 63 шықәса ирҭагылаз рҩыза иԥсҭазаара дахьалҵыз. Валери Џьынџьал аибашьра зехьынџьара, Беди иоума, Ԥақәашь иоума, Баслахә иоума, зехьынџьара далан, зехьынџьара направлениақәа ахьыҟаз. Сара Ласточка группа салалеит перемирие ашьҭахь. Иареи сареи ҳалахәын Кәыдры ацҳа агара, Ахалдаба дырхәит. Ҩ-хык иоуит, Ахалдаба иқәшәеит ишьапы, инапы. Нас ҩымз гипсгьы иҭан ишьапы. Аибашьра ашьҭахь 98-й майские событиақәа иҟаз Гал араион, убрагьы далахәын. Цхирда, Хазурка ақыҭақәа рҟны ибзиаӡаны ихы ааирԥшит. Ашьҭахь закәу издырӡомызт. Ҳаигәылацәан, ҳаиҩызцәан, ҳаишьцәан. Аиашьара азыҳәангьы, аҩызара азыҳәангьы, агәылара азыҳәан аԥсуара изымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт, зегьы идыруан, аиҳабы дидыруан, аиҵбы дидыруан, зегьы идыруан иаҭахыз ишаҭахыз, ацәгьа абзиа азыҳәан. Уаҳа насҭахым иакәын, аха ачымазара иҟанаҵаз жәбо. Аишьа еиҳабыс еиԥш дҳаман, аха дҳацәцеит, уахь иҟоу далахәымзаат. Аԥсны даан дыҟоуп 16-тәи аԥхынтәи апаралимпиатә хәмаррақәа рҟны араӡын иаԥсахаз, жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҟны араӡын аԥхьахә занашьоу Владимир Панкратов. Уи дрыдыркылеит Аԥсны апаралимпиатә еилак аҟны. Аиԥылараҿы Владимир Панкратов иԥсҭазаареи ихьӡарақәеи дырзааҭгылеит. Иара убас апаралимпиатә спорт иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны апаралимпиатә еилак ахантәаҩы Леон Ҵәыџьба иазгәеиҭеит Владимир Панкратов Аԥсны уажәаԥхьак дшаахьаз. Владимир Панкратов 18 шықәса ихыҵаанӡа аклассикатә нҵәышәмпыл дыхәмаруан, аха иоуз ааха иахҟьаны изшьапык имаӡам. Аашықәсатәи иԥышәа иабзоураны иара амҵәышәмпыл азы Урыстәыла еизгоу акоманда далоуп. Зная о том, что в Республике Абхазия также развиваются паралимпийские виды спорта, нашёл возможность, связался с ребятами, посчитал нужным и необходимым привезти медаль, показать молодым и не очень молодым спортсменам, что все мы можем добиться этого результата, пускай и сложно, пускай, может быть, не такого высокого, но спорт и паралимпийский, и классические виды спорта, он должен развиваться в любом случае, при любых политических, при любых экономических неурядицах в государстве. Рашәарамза 14 аҩаша Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхоит. Аӡыржәа аанкылахоит ажәытә ҳабла, Колос, Адыгаа рымҩаду, ВИЭМ, Алашарбага, ақалақь агәы ахәҭак. Убри аан Дбар, Чачба, Басариа, Сахаров, Март 4 рымҩадуқәа рҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа реиԥшьразы аусурақәа мҩаԥгахоит. Аӡы аанкылахоит 20 сааҭ рҟынӡа. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡыканал. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала рзы, Аԥсны иахьаҵанакуа ишәшьуеит амш аҩбатәи азбжазы, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 16-17, ҽынла 22-27 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.